Vous parlez français, alors ce qu'on veut faire, moi je. Moi, Malukai. Ah, moi, ce qu'on va faire, c'est que moi je vais parler en français, vous allez me répondre en Chiluba. Très bien. Ok, vous appelez comment? Je m'appelle Tshimanga John Metzel. Oui. Alors, vous avez suivi le discours du président de la République, j'imagine. Est-ce que vous pouvez me, suivre, me dire ce que vous retenez de ce discours en Chiluba? Bon, tubasanka kumva muyiki wa Mukalenga Felix Tshisekedi Tshilombo basanga bane mumva bunene bwa bwalo sur situation climatique, réchauffement de terre. Bwalo Congo udi munkatshi mua bwalo abu bwa metu atudi nayi tangila bana betu bakumbuka mu Afrika, bakubanda mu Europe ne mu, mu Amerique, kadi bakakosa mitshi yabu yonso, kadi mitshi ayi ke idi ilama charbon bakulama race humaine mujima. Donc tuetu aba bena Congo tudi bashala ne tshitubu tshinene tshia ditu anyi metu bua kulama charbon bua tushala bonso mu buimpe mu basomba bimpe mu planète utudi. Donc muakulu bimpe mu sansa muamba ne Congo udi ulama 63 pourcentage wa metu yende bua sombolo wa bantu mu buloba bujima ashala bimpe. Bon, kadi tuetu abu paudi paudi ukosa mutshi mu Congo bikengela kukuna tshikuabu. Bon, qui one. Ok. Alors, mais ça fait bizarre. Hein. Ça fait bizarre. Je ne suis pas du tout raciste, hein. Pas du tout, mais ça fait bizarre de vous entendre parler Chiluba. Où est-ce que vous avez appris le Chiluba? En Chiluba. En Chiluba. Bon, ndi mufike ku Kasai ne âge wa 6 semaines. Mbingu isambombo. Bakumbatiza Tshimanga ku, ku Lubondai. Bon, même ndi mukolele ku Kasai. C'est fini? Ok. Explication, mujima, Alors, vous êtes en train de... Ah, tout le monde s'apporte. Merci beaucoup, hein, merci énormément. Oui. Vous appelez encore comment? Tshimanga John Metzel. Tshimanga wa Mupindu ne Kamwanyi. Ok, Tshimanga. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Gina famille. Oh, Gina, c'est le nom Alors, de famille. alors nous, c'était donc juste les gens qui sont... Bonjour. Oui, bonjour, ça va? Ça va? Vous, vous avez suivi le président de la République? Vous avez suivi son discours? Oui, j'ai bien. C'est pas possible. Oh my God. C'est pas possible.